De greide hat de goarre. De greidefûgelstân is siik, ynsekten en bijen stjerre út. Koartsich sjogge we nei de lânbou, mar dy hat it sels ek te krap. It lânskip liket te gûlen. In lânskip dat yn Fryslân mear as wêr ek mar behearske wurdt troch dat iene griene plantsje, gers. Gers is altyd en oeral yn it rûn. Oft we no bûtenút binne of yn 'e stêd, by de boer of by hûs. Gerslân foar it fee, mar ek fûgels en úteinlik ússels. Al iuwenlang fjouwer seizoenen per jier in konstante yn ús provinsje. En toch witte we der mar in bytsje fan. Hoe kin dat? En leit de kaai fan in sûne takomst, wêryn't wy yn harmony mei it lânskip libje, miskien úteinlik gewoan by it gers? Dit binne de âldst bekende kleurebylden fan Fryske greiden út njoggentjinhûndertsânentritich. En ja, de bern plukke de blommen, it fee kuiert oer it lân. Presys datjinge dat de romantisy fan hjoed-de-dei sa misse yn it lân. En dat neame wy dan landschapspijn. Sjoernaliste Jantien de Boer skreau der in pamflet oer en organisearre in busreis. De Landschapspijntour. Als je met de trein van Hoek van Holland naar Warschau gaat, dan zie je voor een overgrote deel hetzelfde soort landschap. Berkenbosjes, een heuveltje hier of daar, redelijk eentonig. Dit vlakke Friese en Hollandse landschap bestaat verder nergens ter wereld. Dit land dat produseert alleen maar CO2, dat vangt geen koolstof vangt dat op. Nee. Op het moment dat je gezonde bodems hebt, krijg je een enorme koolstofinvang. Dat is het makkelijkst te zien bij de veenbodems natuurlijk, die nu gewoon opbranden en voor een enorme CO2-productie zorgen. Maar op alle bodems is het zo dat als je die met rust laat, kruidenrijke vegetatie hebben, dan hebben die een enorme koolstofopvang. Ja. Dus onze beste kans om echt een bijdrage voor het klimaat te leveren, is om weer te fatsoenlijk te gaan boeren. En als dat doorgaat, dan gaat het lânskip naar de barabysjes, naar de barabijsjes voor de Hollandstaligen Ja. onder ons. En dat is een economische kwestie en dat is een landbouwkwestie en dat kun je de boeren niet kwalijk nemen, maar het is Ja. Maar is it langstme nei greiden fol blommen en fee net gewoan in ferlerne dream? Is it wol reëel om noch te stribjen nei mear biodiversiteit? Om dat út te finen is it goed om te sjen wêr't de oarsprong fan it gers leit. Want it heart sa by ús dat we ús hast net foarstelle kinne dat der oait in Fryske wrâld west hat sûnder gers. Mar toch hat ek gers in oarsprong. En dy is werom te finen yn Wageningen, by de Genenbank. Hjir wurdt fan alle plantesoarten it sied bewarre. Dizze friessel is, sis mar, de ark fan Noach fan ús plantelibben. Sa is it mar krekt. Hjir, dit is de siedopslach fan it fan it CGN, Centrum van Genetische Bronnen Nederland, de Genebank, de Nederlandse Genebank. En hjir lizze in 22.000 siedherkomsten, accessies, fan sawol akkerbougewassen as túnbougewassen. En dy binne allegear dus netjes yn dy, ferpakt yn dy aluminium sekjes. Allegear vacuüm ferpakt, sadat der gewoan de overleving gewoan op in hele lange manier kin, al heel lang kin plaatsfine. No, hjir leit dan it gers fan ús. Netjes ferpakt. Der binne der ûngefear in 800 accessies en fan ferskillende plakken. Mar it kin wol wêze fan hele âlde rassen. en dy't in hiele lange tiid hjir al yn Nederlân west binne, wer in enoarme fariaasje yn sitte, want úteinlik giet it dêrom. Fan de allerâldste gerssoarten op ierde is gjin sied, mar wol in spoar nei de prehistoarje. Lit ik dus begjinne mei te sizzen fan dat de planten dy't we no ha sa ûngefear in sa'n 100 miljoen jier, sa'n 120 miljoen jier âld binne. Dus dy binne ûngefear ûntstien yn it yn it geologyske tijdperk dat hiet it Mesozoïkum. De gerssen dy binne ûntstien sa 80 miljoen jier, 70, 80 miljoen jier lyn. Dat is yn it Kryt. En yn dy tiid wienen der natuerlik ek de dinosauriërs. En dy ieten dat dat gers ieten dy ek op. En yn de poep fan de fan de dinosauriërs, dat dy de gefossilisearde poep kinne we no besjen, dat hiet de koproliten, dêr kinsto ek gewoan gersstruktueren kinsto dêryn sjen. Wylst de dinosauriërs útstoaren, ûntwikkele it gers him troch en splitst him út yn tûzenen soarten, geskikt foar hast elk klimaat. En dan kin je ek noch ôffreegje fan, no, hoefolle binne der dan hjir yn Nederlân? Want we sprutsen ûngefear oer, as dy kâlde gerssen dy't hjir foarkomme, dêr binne der ûngefear in 4000 fan. Hoefolle binne der fan hjir dan yn Nederlân? No, dat binne der ûngefear in 200. Wêrfan ik hjir in oantal petriskaaltsjes ha mei de gerssoarten dy't wy bewarje. En dat is, no, de belangrike gerssoarten mominteel is dat. Dat is Engels raaigers, dat is Lolium perenne. En dat is, hoe heet het, beemd, veldbeemdlangbloem. Dat is Poa pratensis. En dy komme mei namme foar mominteel yn in hiel protte yndustriële lânbousituaasjes. Wêrom is dat sa? No, dy lolium dat is in gewas mei, dat hat in hege voederwaarde. It kin ek goed ferteard wurde troch dieren. Mar de As it beweide wurdt, dan is it sa fan dat de poa derby moat, want dat kin better tsjin de tsjin betreding. Dat gers kaam dus iuwenlang lyn al nei ús ta as natuerlike plant. Doe't it noardlike en westlike part fan de provinsje foarm krige troch it seeslyk. Ja, dit binne de earste gerzen en krûden dy't der dan opkomme. It is faak noch net sasear dat se op it keale sân, wat der ek mei te krijen hat, dat der sich in slyklaachje hjirop ôfset. En just yn dat slyk en op dat sân, dêr wolle dus dizze planten foaral groeie. Want de kwelder, dat is kenmerkend dat dat in laachje klaai, laachje slyk op it sângrûn is. De earsten, dat binne de, dat binne de pioniers. It lyts slykgers, dat, dat hjir foarnaamlik ferdwûn is, it Ingels slykgers en trije soarten kweldergerzen. En dat binne de kenmerken dêrfan is dat sy dus oer sâltklieren beskikke. Dat, dat dogge de krûden ek, want, want se moatte dus dy, dat sâlt moatte sy kwyt. En dat is dus dat sy oanpast binne op sâlt wetter en dêrom wolle se dus hjir groeie. En hoe heger dat op in gegeven momint, hoe mear it opslipt, Hoe mear ek ja, brakke soarten dertusken komme en úteinlik ek swiete gerssoarten deryn komme. Je sjogge automatysk dat it in bytsje op bultsjes is en dat hat te krijen mei it feit dus dat it ek altyd noch slyk fêsthâldt. Dus gerzen en dy kwelder, dy, dizze planten dy drage ek yn grutte mate by oan, oan de opheging fan de, fan de kwelder. It slykgers is in sâlte plant, mar kin sels it sâlt ôfskiede. En sa ûntdutsen de minsken al hiel gau dat it gers prachtich fretten wie foar it fee. Hjir wie goed op te buorkjen, dat, dat wie dus sowieso sa. Mei, mei, mei in lege syktedruk en, en toch in goed, goed gewaaks, omdat dy see elke kear ek wer voedingsstoffen oanfiert. Dy see, dat is it ferhaal fan dit lân en fan it gers. Ald-heechlearaar Philippus Breuker hat yngreven ûndersyk dien hoe't it gers sa'n suksesfol gewaaks wurde koe. Dat ferhaal hat er beskreaun yn in boek dat nije wike ferskine sil. Je moat je foarstelle dat dit gebiet hjir om ús hinne, dat dat dus foar de helt wetter wie en foar de helt lei dat drûch. It wie hjir allegear rivieren, allegear marren, Allegear moeras en ek beamguod, flearen en wylgen, je kinne je der gjin foarstelling fan meitsje. Sa't dat west hat dêr't de seediken kamen. It wie dus in situaasje lykas yn Noard-Fryslân of Halligen, wêr't je noch altyd dus alles stiet der suver ûnder ynfloed fan de see. Je hawwe dus in terp mei ien of twa pleatsen derop en dêr leit in bytsje swiet wetter omhinne. Dy terp sels, dêr hawwe se faak in ringsleat omhinne. En De finne is faak ek ôfsluten fan de rest fan it fjild. Dêr hiene je dus swiet wetter. Dêr ûntwikkelt him Ingels raaigers, wat wy yn it Frysk finnegers neame. Dat is in natuerlike waaks fansels. Dus dat Ingels gers, dat wie der 2000 jier lyn ek al, dat Ingels raaigers. Mar it is in misferstân dat jo tinke dat Ingels gers dus hiel resint ûntstien is. Dat is dus al hiel ier, doe't dy sâlte kwelder dus opslike en der hegere parten drûch waarden, doe is it Ingels gers dêr ûntwikkele. Mei de komst fan de seediken krijt it kwelderlân stadichoan syn foarm. Mar wêr't yn it noarden hegere kwelderwâlen ûntstean, dy't poer geskikt binne foar ikkerbou, komt it westen eins klem te sitten tusken dat hegere boulân en it hegere feanlân yn it easten. It wetter hat gjin natuerlike ôffier fia slinken en see mear. Mei in systeem fan moles, sleatten en fearten moat der iuwenlang allermachtich hurd wurke wurde om dizze streek drûch te krijen. Sa ûntstiet der in lânskip fan ynklinkende klaai dat minder geskikt is foar ikkerbou en leit de Greidhoeke him ta op wat syn spesjaliteit wurde sil, gers. Dan krije jo dus de saneamde wikselbou. Dat wol sizze, dan litte se it lân dus twa jier greide wêze, dan wurdt it skuord, dan is it in jier bou en dan wurdt it wer greide. Dan siedzje se it yn mei klaver, dat begjint yn de santjinde iuw, dy wikselbou. Dat is op mikronivo de ûntwikkeling fan, we hawwe dus de diken, we hawwe de molen, mar op mikronivo ha je dus ek de boaiemferbettering. Noch wer letter, yn de achttjinde iuw, dan krije je de klaverbou. Dan gean se dus it lân ynsiedzjen mei klaver. Dat is echt achttjinde iuw, dus dat dy yntinsivearring begjint. En dan krije je dus ek dat se dus bewust bepaalde gerzen ynsiedzje, yn it bysûnder dus dat Ingels gers, Ingels raaigers, om dus in better produkt te krijen. Dat is einliks, mar dat giet earst fansels fia dy wikselbou en dy klaverbou frij stadich. En dat, ja, dat is dus yn in enoarme fersnelling kommen troch de djipûntwettering fan de tweintichste iuw fansels. En fanút it perspektyf fan dy ûntwikkeling is it logysk dat de feehâlderij en it gerslân útkaam is op it punt wêr't it no is, seit de histoarikus. De hiele trochgeande lijn is ekonomyske foarútgong. Dat is ek wat dy striid sa grut makket. Dat is fan jier nul ôf is dat ekonomyske foarútgong. En dat sil natuerlik ek sa bliuwe. Dat krije jo net oan de kant, men sizze fanút de natuerbelangen wei. Dat is in enoarme minsklike driuw om foarút te kommen natuerlik. Dus dy ekonomy, dat, dat is it, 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 it hiele probleem natuerlik. En der sil dus in, in ferdieling komme moatte, dat kin net oars. Ik bin der wat de Greidhoeke betreft net gerust op. Dat is in gebiet dat, dat as dy twadieling der komt, dus dy, dy, dat part fan de lânbou foar syn rekken nimme moat. Sa soe alle natuer út it gerslân ferdwine kinne. Foar guon minsken in skrikbyld. Dêrom wurdt hjir in natoergebiet yn stân holden. Dat eins neat oars is as it boerekultuerlânskip fan in pear desennia lyn. Ja, ik ben hier geboren en getogen. Ja. En ja, ik gean hjir ek net wei. Ja, dat is bysûnder hjir. Wêrom? Ah, je bin je bin je opgroeid mei dy âlderwetse greiden en dêr bin je, dêr hâld je dan fan. En dan, ja, de hiele soart fan it âlderwetse lân, dat is der noch en dat, ja, dat is toch moai. Ik mei hast ferstellen dat it no wol unyk is, ja, dit soarte gebieten. Der binne net safolle gebieten mear wêr't it oanslutend, dan hast hjir Skrok, Skrins en hast net te ferjitten de Lúnzerpolder yn it Ruigpootuikbaarder Dat is noch grutter gebiet en dat binne unike gebieten wurden. Ja. Dus it is in soart iepenloftmuseum, sa moatst it mar besjen. By de ruilferkaveling yn 1980 moast der by Wommels 150 hektare natoergebiet oanwiisd wurde. No, dêr ha se in soad muoite foar dien om dat safier te krijen. Omdat de boeren dy fûnen it ûnsin. En dat no 15 jier lyn fûnen se it, fûnen se it noch hieltyd ûnsin dat der sokke gebieten oanwezen waarden. Want se seinen fan de fûgels dy sitte net yn dy, yn dy natuergebieten, want dat wurdt in earme boel, in ferrûge bende, sit gjin fretten yn de grûn, ensafuort, ensafuort. Dy fûgels sitte by ús omdat wy goed mei de grûn omgeane. En dêr binne se dus letter wol achter kommen dat dat dus, dus, dus net sa is. Mar toen is dy 150 hektare mei muoite oanwezen, op twa plakken, Skrins en Skrok. It is letter ietsje grutter wurden, gelokkich. En no, sa, sa is dat beholden bleaun. Dêromhinne is allegear flak makke en of, of lânboukundich goed, om dat goed te bewurkjen te kinnen. No, en dit is, dit is sa bleaun sa't it wie. En it, en it, tot no ta is it bliken dien dat ynderdaad hjir de fûgels nei ta komme. En wêrom? Omdat, omdat hjir noch reliëf is, de, der is noch in soad wiet lân en dêr hâlde se fan. Mar sels hjir is it lang net wis oft de fûgels op termyn stân hâlde kinne. De fûgels dy meitsje gebrûk fan it lânskip. Mar soenen, dat hawwe wy wolris sein, as de fûgels hjir ferdwenen binne, dan hat it resultaat noch dat hjir noch in hiel moai lânskip leit, wat bewarre bleaun is. En eigenlik fertsjinnet dit gebiet, en dêr binne wy ek altyd noch drok mei bezich, om it in hegere status en beskerming te jaan. En dat soenen we hiel moai fine. Yn feite is it no net beskermd yn dy sin fan in monumint of lânskip. As de behearder hjir seit ik goai de greppels ticht, no, der is yn ieder gefal de overheid seit der niks oer. De, ús eigen organisaasje Natuurmonumenten waarskynlik wol. Mar dan moat men der ek each foar hawwe, want ja, Jelle en ik dy binne der mei opgroeid. Mar dat is mar de fraach oft in behearder elders út it lân wei dat gefoel ek hat. Om dy unike sitewaasje fan de Greidhoeke sichtber te meitsjen, wurdt der wurke oan in boek dat de streek yn kaart bringe moat. In lânskip feroaret eigenlik altyd. It is, it is gewoan dynamysk. En der is yn de ôfrûne 30 jier wol in hiel soad feroare. En dat fyn ik persoanlik wol wat jammer, dat moat ik earlik sizze. Mar dat moat net de toan wurde fan it boek. It boek moat just in soart fan fiering wurde fan wat der noch wol is. En wat der net mear is, toch sjen te litten troch middel fan âlde kaarten of foto's of ferhalen fan minsken dy't noch meimakke hoe't it froeger wie. Dus dat je it op in oare manier wol wer ynsichtlik meitsje, mar net dat je it letterlik wer werombringe, want dat is ek wer in stikje geskiedferfalsing. Je kinne ek sizze fan we wolle al dy terpen wer werom, mar no ja, dy dingen dy binne ek op in gegeven momint binne dy ôfgroeven en dat hie ek wer in reden en dat hat ek wer in ferhaal. Dus dat, dat, dat is altyd in bytsje ja, wol wat in diskusje fan, fan hoe wol je no fierder mei it lânskip. En uh, nou, der sit tagelikertiid ek wol in, in notie yn fan sjoch wat we noch wol ha en wat der no noch is, wês dêr asjebleaft wol in bytsje sunich mei. Dus dat sit ek wol wer in bytsje dy romantyske ynsteek yn, sa fan ja, it soe wol, wol in bytsje jammer wêze as we dy lêste stikjes uh, boeregreppeltsje no ek noch fersmite. De man dy't dizzeselde kaarten makke hat, de, de Schotanus, dy, dy hat dus dat, dat lânskip ek gewoan, dy moast der trochhinne, want dy moast alles op kaart sette. En nou, dy sei fan, dit is in gebiet, uh, protte greide, in protte kij en ûntsettend folle rike lui. Dus dy, dat sil er basearre hawwe op, dy, op, dy, op, op al dy staten en dy stinzen en dy slotsjes. En, en ek dêr is no niks mear fan te sjen, mar ja, de, de, âlde tekening lit der noch wol sjen wat foar in rykdom at der tagelikertiid ek wie. Dus it, it wie grif gjin earmoede. It wie gewoan in, de boeren wiene dêr gewoan spesjalisearre op de, op de feeteelt en op it, ek, ek foaral op, op eksport fan, fan hea. En nou, dêr koene se bêst wol jild mei fertsjinje. Dus, Foar it boekprojekt sammelje de natuerbehearders ferhalen fan âld-bewenners fan Skrok. Hoefolle lân brûkten jim hjir op Skrok? Wy brûkten trije hektare. Trije hektare? Ja, iets mear as trije hektare dan. Mar sokke minsken wiene der dus folle mear? Dy't hjir in hoekje, sân, ja, mar sân dy't hjir in hoekje brûkten? Ja, ja. No, tsien ûngefear trije hektare. En je koene it sels behearje. En suring en alles wie der. Ast op yn 'e greppel even gongs, dan seachst de ljurk omheech kommen. En dan koest 10 minuten tsjin en en dan wiene der beneden. Ja. Wiene genôch ljurken. Ik, no, ik, eh, ik, myn gehoar is noch net achterút gongen al sadanich. Mar ljurken, hoe Der binne altyd noch in pear. No, nee, nee, ik tink dat de lêste ljurk. Do hast it goed sein. De lêste ljurk hat syn ein hân. Hjir al, hjir al. Ja, hjir al. Op Skrein ja, binne der gelokkich. Ja, dêr sitte noch in pear. Ja. Mar, dus dat wie, as jonkje zijnde, wie dat hearde by de wrâld, hearde by ús. Ja, al dy dingen, sjoch, ja, yn 58 by ús de groppe tegengongen en by dy oaren ek. Hè, want Sicco Mansholt dy hie in pûde fol jild en uh, allegear krigen se wat tot oan de dea ta. En uh, dat wie it. Ja. Skaalfergrutting. Ja. Ja. En uh, sjoch, 30 jier ferlyn waard de earste leechboksen boud. No, dy hiele platte kringen. En toen kaam de jarre fleach meters de loft yn. Godfergeme, en ast der ûnder troch rûnst, no, omdat de wyn krekt sa wie, no, dan koest ek wol wer nei hûs te gean, dan stonkst it húske. Godfergeme, net bêst, mar dat wie de moderne tiid, omheech dy rommel. Letter waard der betocht, yn 'e grûn dy rotsoai. No broeder, dat net te leauwen. Mar wy witte noch net mei syn allen hoe't it wol moat. Want ik bin der, ik bin derfoar dat der moderne dingen gebeure, bin ik foar. Mar dat ten opzichte it modern heftiger is en mear impact hat op alles wat hjir gebeurt dan it natuerwêzen, dan sis ik fan lykom soe moai wêze. Lykom. Mar. Kwa, kwa hektaar, kwa grûn, hè? Ja, dat kin wol. Dat kin heus wol. Want wy kinne ús molke ommers yn Nederlân net iens opdrinke, man. En as wy ús eigen molke fertsjinje koene, en dan koenen dy boeren, dy krigen in dûbeltsje mear per liter, hienen se it allegear wer goed, dan koenen se wat minder kij en dan wie it yn oarder. Nee, wy moatte molke drinke út Dútslân wei, want dat leit by Aldi goedkeaper. It is in hiel simpele saak, it is ekonomyske belangen en fierder niks. En multinationals wurde der ryk fan. En de rest wurdt bryk en krom en earm en akelich. Krij se mar ris by mekoar, boarger en boer. Dat wat de ien lânskipspine neamt, is foar de oar krekt in teken fan foarútgong. Mensen, we moeten even naar de stal. We gaan even, we gaan even met Willem praten. Achter de boeren. En Willem die was het totaal niet met me eens. En Willem was eigenlijk ook best kwaad, hè Willem? Ja. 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 En toen dacht ik, dat is interessant. Ik ga naar Willem toe. En nou ja, daarom zijn we nu ook hier met de bus bij jou gekomen. Als wij nou willen dat het landschap meer leven weer bevat, wat moet er dan gebeuren volgens jou? Er moet meer biodiversiteit komen weer. Maar dat is er ook al nog wel veel. Vindt u het dan nu minstens zo mooi als vroeger of hoe ligt dat? Ja, ik zie graag een mooi groen gras, of grasland. Want we hebben gras om de koeien optimaal te laten produceren. Precies, daar ligt volgens mij uw waardering. Ja, ja, precies. Ja. En dat Maar begrijp ik. de slootkant, als ik de slootkant, er staat nu eigenlijk nog niks, ja, wat madeliefjes, maar als ik begin mei, dat is nog 3 meter van de sloot, dat is het één bloemenzee. Dus er staat nog genoeg, maar alleen nog niet meer op veld. Nee. Maar daar zat ook wel je ergernis, denk ik, hè? Burgers die klagen en de boeren in een hoek drukken en niet betalen, voor jouw gevoel. Ja. Ja, inderdaad. De burgers klagen, maar ja, de burgers die rijden zo snel mogelijk iets van A naar B. It eastlike part fan Fryslân ken in folslein oare oarsprong fan it gers. Yn it leechfean en de âlde beekdellingen ûntstie skraalgers of blaugers. Blaugerslannen waarden ekstensyf beweide. Sa ûntstie in grutte soarterykdom. Oant de keunstdong en de yntinsive lânbou opsette, healwei de foarige iuw. Leafhawwers koesterje de lêste hoekjes blaugers no noch as in skatkist fan ús âlde feanlânskip. Dit is wol in gerslântype, wêr't eartiids, hè, 100 jier lyn, alle boeren wol in stikje blaugers hienen. Foar it meanen, foar it fee, foar yn de winter. Je kin der net fan melke. It is leech eiwytryk, mar it is wol goed foar de darm- en penswerking fan fee. Dus foaral droechfee en jongfee is in hiele goede saak, dus dat dy wat fan dat skraalgers hea krije. Om dus hun, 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 hun darmwerking wer yn, yn, op, op oarder te bringen. Nou, yn dit gebiet, dat, is, dat sjocht der dus hiel goed út. It is yn de maitiid is it noch, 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 it moat no noch op, op gong komme. It hat ek in hiele lege produksje, blaugerzen, mar it binne wol de meast oarspronklike gerslannen dy't wy yn Fryslân hawwe. En ja, de skattingen dy rinne wat útien, mar ik tink dat wy rûn, rûn 1900, dus goed 100 jier lyn, dan hiene we toch tusken sa'n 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 75.000 hektare blaugers wat der yn de provinsje wie. En ik tink dat it no goed ûntwikkele blaugers dat it heechút mei 100 bunder ophâldt. It binne de meast oarspronklike gerzen dy't we yn Fryslân ha, mar it binne ek de soarterykste gerzen dy't we yn Fryslân ha. As je sjogge fan it normaal gewoan boerelân, dan ha je miskien in kear 15 ferskillende soarten. No, it ynsiedde lân is mar ien soart en faak noch ek noch in in subsoart, in kweekte fariant. Yn dit soart fan gebieten, dêr ha je dus op sa'n hiel perseel, ja, dêr komme wol 100 ferskillende plantesoarten foar, miskien wol 150 ferskillende soarten. En dat bringt ús wer werom by de fraach hoe slim it ferlies oan biodiversiteit is. Is it it fertriet fan de romantikus of de terjochte soarch fan de wittenskipper? Dat is gewoan ien fan de belangrike punten fan, fan wêrom der in genebank is. En dat is dy systemen, as je it gewoan helemaal basearje gewoan op ien soart en dan ek noch ris in kear sterk ynenge, genetysk ynenge, dan is sa'n systeem kwetsber. Koartom, as der op in gegeven momint gewoan in sykte yn komt, of der komt gewoan in plaach yn, fan in ynsekt, dan kin it samar wêze fan dat je in grut gedeelte fan dat lolium, dat je dat gewoan kwytrekke. Of gewoan dat it, dat it gewoan minder opbringt. No, en dat kin natuerlik behoarlike effekten ha op, op jo feestapel. En ik, ik sels tink dat hoe mear eleminten je tafoege oan in systeem, dus hoe mear gerssoarten je tafoege oan in systeem, hoe minder kwetsber it wurdt. En ik tink dat de, de greiders yn, yn Fryslân, mei in hiel protte monokultueren, wy moatte mar útsjen. Je krije dat noait wer sa dat it earder wie, mar it is mear as de muoite wurdich om der mei syn allen, en dêr hawwe we dus de lânbou seker by noadich, om om yn ieder gefal seker greidefûgels, mar ek dit soart fan skraalgerslannen yn stân te hâlden. De mins hat dus hat in oantal dingen yn it libben. Dat is de logika, dat is de natuerwittenskip en dat binne geloof, hoop en leafde. En as je dy lêste trije fuortdogge, dan wurdt it in earmoedige boel. En as je hjir allinnich mar yndustry hawwe, dan sjoch ik net mear de romte foar foar fûgels en fantasy. Ja, dat is wol goed. We binne der noch net. Fan 't simmer sjogge wy dêrom fierder nei de mooglikheden dy't it gers ús jout.